Комиын содіс телепон пыр мыж вӧчӧм. Йӧзӧс тшӧкыдджыка пӧрйӧдлӧны бӧръя кадӧ. Тшӧтш ылӧдчӧны и ӧтуввез да мессенджеръясын. Кольӧм вося дорысь лыдпасъяс содісны 40 прӧчент вылӧ. Та йылысь лои тӧдса пӧрадок видзӧмлы сиӧм координационнӧй сӧвет дырйи. Юралысь индіс кывкутысьясӧс тайӧ юалӧмын, мед унджык паськӧдны та йылысь юӧр. Нӧшта сёрникыптыліс и коммунальнӧй юкӧнын мыж вӧчӧмъяс йылысь. Вопрос появился в нашей повестке по поручению полномочного представителя президента Российской Федерации в Северо-Западном федеральном округе Александра Владимировича Гуцана. Отмечу, что всего на территории Республики Коми зарегистрировано 696 организаций, осуществляющих управление многоквартирными домами. Анализ выявляемых нарушений в сфере ЖКХ свидетельствует о недостаточном уровне знаний подконтрольными службе Стройжилтехнадзора субъектами требований, предъявляемых к ним законодательством Российской Федерации в области управления многоквартирными домами.